parolas Varsovio la naskic urbo de Esperanto. Esperanto. Koran bonvenon, carei gauscultantoi, carei radioamicoi, ni rencontigas en la 986a Esperanto elsendo el Varsovio, audigianta premiere la 4 de augusto 2020. Flanke de la redakcio salutas vin Barbara Pietrzak, Krystyna Grochocka, Milada Szwedoka i Maciej Jaskot. Virtuala Esperanto Kongreso 2020. Dauras bunta programo de Monda Fest 2020, kaj ekde la lasta vendredo la virtuala kongreso, kiun laŭ la hodiaŭaj tagmezaj informoj partoprenas 1141 kongresanoj el 93 landoj. Kadre de ĝi okazis jam dekoj da prelegoj kaj prezentoj, kiujn eblis kaj eblas sekvi realtempe kaj ankaŭ retrospekti. Multe pli multnombraj estas la babilejaj renkontiĝoj, kiujn estas registrataj kaj ebligas pli intiman etoson en la grupo de interparolantoj, interesiĝantaj pri iu komuna temo kiel scienco, tabloludoj, bierŝato, nedrinkado, denaskuloj, familioj, homaj rajtoj kaj multaj aliaj. Ankaŭ nia Polar Radio jam du fojojn renkontiĝis kun aŭskultantoj, sabate kaj lunde, en ambaŭ krom mi partoprenis niaj redakcianoj, Krystyna Grochocka kaj Bruce Crisp, sed apartan karakteron sendube havis la hieraŭa vespera renkontiĝo Lundado, kiun kunpartoprenis ankaŭ Maciej Jaskot. Tre valoraj, tre gravaj por ni renkontiĝoj kaj elkoran dankon al ĉiuj partoprenintoj. En la kongresa programo estas ankaŭ ebleco renkontiĝi kun iom pli vaste konataj esperantistoj, kiel Katalin Kovač, Anna Levenstein, Renato Corsetti, Olga Šilajeva, Zofia Korodi, kaj multaj aliaj. Mi kaptas la okazon por memorigi, ke ankaŭ mi atendas scivolemulojn, interesiĝantojn en ĉi-specaj babilejoj jam morgaŭ, tio estas merkrede, la 4 de aŭgusto je la 12 horo, laŭ utoco tempo, tio estas la 14 horo laŭ la mezeŭropa tempo. La kadra temo estas Pola Retradio pli ol elsendoj. Kaj la dua renkontiĝo okazos sabate la 8 de aŭgusto, kaj iom kadra temo estas la rolo de radio en la parola Esperanto-kulturo. Mi invitas ĉiujn interesiĝantojn por la 14 horo laŭ utoco tempo, kio estas la 17 horo laŭ la mezeŭropa tempo. Al la temoj ligitaj kun la virtuala kongreso ni referencos en nia elsendo ankaŭ en la postkongresa tempo, sed nun ni tamen proponas iom tradician segmenton de la elsendo kun kronvirusa kroniko, pli aktualaĵo pri polaj altlernejoj en la reto de Eŭropaj universitatoj kaj sciencan temon pri polenado pere de sapvezikoj. Kiel eblas legi en PLOS ONE, sciencistoj pruvis, ke konservo de konforma socia distanco favoras la malkreskon de infektiĝoj per la kronviruso. La demandon esploris sciencistoj el la Kancera Anderson Centro de la Teksasa Universitato en Houston. Ili analizis donitaĵojn el 15 federaciaj ŝtatoj de Usono kaj el 134 aliaj landoj. Laŭ iliaj kalkuloj, la politiko de socia distanciĝo en 46 landoj preventis en la daŭro de 2 semajnoj 1,57 milionojn da infektiĝoj. Tio egalas al eĉ
60% de novae infektigioi. Polaj sciencistoj sukcesis prilabori procedurojn de grupa testado de kronviruso, aplikante troviĝantajn sur la merkato testojn PCR. Tiu solvo ebligos ne sole ŝparojn, sed unuavice gajni tempobatalon post la infektiĝo. La hodiaŭa mardo alportis tamen ankaŭ malĝojigan raporton pri la situacio en Pollando. Hodiaŭ oni notis 610 novajn infektiĝojn. Tio estas la plej alta kvanto ekde la pandemia komenco. Entute en Pollando oni konstatis infektiĝon de 48.149 personoj. 1.730 pacientoj mortis. 35.056 malsanuloj resaniĝis. La afer-prezentanto de la Pola Sanministerio informis marde, ke rilate al eventualaj novaj rigoroj lige kun la situacio en Pollando, ili estos enkondukataj nur en tiuj regionoj, en kiuj aperos grandaj virusfokusoj. La registaro konsideras grandigi restriktojn en restoracioj, vendejoj kaj dum la nuptosolenaĵoj. La sanitaraj epidemiologiaj kontroloj en vendejoj oftiĝos. La vendejestroj estos ekipitaj per novaj reguloj ebligontaj ekzekvi la devon kovri buŝon kaj nazon. En la mondo oni notis jam pli ol 18 milionojn 400 mil infektiĝojn per la kronviruso. La autoritatoj de la aŭstralia ŝtato Victoria enkondukis en ĝi, inkluzive de Melburno, la staton de katastrofo lige kun la pandemio. Estis revenigitaj ĉiuj plej severaj rigoroj ligitaj kun la moviĝado. En Melburno ekde la 8 horo vespere ĝis la 5 matene validas polica horo. La sabate ĉirkaŭ 20.000 personoj protestis en Berlino kontraŭ rigoroj ligitaj kun la pandemio. Dum la tiel nomata Tago de Libereco, homoj ĉirkaŭ brakis unu la alian, ne portis vizaĝmaskojn kaj ne observis socian distancon. Varsovio daŭrigas la Esperanto-elsendon per plia aktualaĵo. Komence de julio la Eŭropa Komisiono nomumis laŭvicajn 24 konsorciojn, en kies konsiston eniras 165 institucioj de la supera edukado el 26 membraj ŝtatoj kaj el aliaj landoj partoprenantaj la programon Erasmus+. En ilian konsiston eniris ankaŭ la polaj altlernejoj. Min fan industria akademio en Krakovo, la Varsovia, Poznana kaj Silezia Politeknikoj kaj la Silezia Universitato de Katowice. La Europaj Universitatoj formas specifan supernacian aliancon de la institucioj de la supera instrusistemo en la tuta Europo. Tiu reto de la altlernejoj sur la unia teritorio ebligos al studentoj akiri diversajn sciencajn gradojn, dank al la ebleco ligi studojn en kelkaj landoj de la Eŭropa Unio, tiel kontribuante al evoluo de la internacia konkurenco inter la eŭropaj superaj lernejoj. En 2019 estis elektitaj 17 tiaj konsorcioj. Entute 41 europaj universitatoj, inkluzive de la novaj, ricevos el la unia budĝeto subvencion en la alteco de 287 milionoj da euroj. Parolas Varsovio, la naskiĝurbo de Esperanto. Nun sekvas la sciencbultena temo. Pro la daŭre malkreskanta populacio de abeloj oni intense serĉas novajn metodojn
de exter natura arte farita polenado de plantoi. Japanaj sciencistoj en la Japana Instituto pri la Scienco kaj Teknologio proponas kiel solvon sabvezikojn. Inia opinie fejnigitej sabvezikoj distingiras per elstarej proprecoj, dankal kio ci speca polenado estas same efika kiel la polenado permana. La idodoninto de ĉi tiu metodo, profesoro Eijiro Miyako, asertas, ke dank'al delikata kaj elasta formo de sabvezikoj, oni evitas dum la polenado la flordamaĝadon. Neblas diri la samon pri la testataj manieroj de la polenado helpe de dronoj. Eijiro Miyako kaj Shi Yang multan laboron dediĉis al ricevo de adekvata likvaĵo, produktonta efikajn sabvezikojn. Siajn pliajn testojn Miyako kaj Yang gvidis en ĝardeno de Ĉina Pirujo Perus Perifolia, unue helpe de pistolo produktanta sabvezikojn. Tiu maniero ebligis poleni elektitajn florojn kaj akiri fruktojn. Sekve ili uzis kontrolatan de GoPoSo tutmonda loktrova sistemo dronon kun la aranĝaĵo produktanta sabvezikojn. Cifoje ili testis la teknikan faceton de la lanĉado de sabvezikoj. La sciencistoj, kiuj raportis publike pri sia metodo, atentigas, ke necesas ankoraŭ pli multe labori pri precizeco de inia sistemo. Negativa flanko de inia ideo apliki por la polenado sabvezikojn dume ligiras kun la vetero. Pluveroj povas forfluigi de sur la floroj sabvezikojn kun la poleno. Forta vento povas forblovi ilin. Ni daurigas la programon de la Polare Tradio. Virtuala Esperanto Kongreso 2012. Kiam venas somer, pompas sur brusto stel, kantas de la gitar kordoj ses. Kreskas tra tuta ter, en la koroj esper, bonvenigas nin granda kongres. Ni kantu kune, flugos nia kant, duancent jaron, vivu esperant. Mankraŭ forpasas, jaroj ĉiam pli kaj pli, sed junaj estas ni. Cantu cune, flugos mia cant, duance diaron, vivu esperant. Magro por pasas, diaroi ciam pli, cae pli, sed iunai estas ni. Kvankam mi informis sabate, ke nun jare ni ne daurigas la tradician pri kongresan raportadon, multaj respekteblaj programeroj estas facile troveblaj en la reto de virtuala kongreso, estas la tempo daŭre aliĝi, sed ja mi konscias, ke krom 1841 aliĝintoj al la virtuala kongreso estas personoj, kiuj foras de ĝi. Hodiaŭ tio estas marde, same kiel dum la tradicia kongreso okazis tago de lernado, por kiu invitis Duncan Charters kaj Mireille Grosjean, kaj ĝuste tiun ĉi sandokumenton ni dediĉas tute aparte al tiuj, kiuj forestas en la virtuala kongreso. Saluton, bonvenon. Mia nomo estas Mireille Grosjean kaj mi estas prezidanto de ILEI. Ilei prisorgis la nun comencijantain kvar horoin, kie ni traktos la homain aitoin kune kun edukado. Kai tiun programon starigis Maria Milosevice Kroatia. Do mi salutas vin, kai espereble ni havos kvar fruktodonain horoin, kai lernigain horoin. Mi transdonas la parolvicon alla UEA presidanto Duncan Charters. Saluton, dankon Mirejo. Efektive mi estas Duncan Charters, presidanto de UEA, kaj mi tre ĝojas povi saluti vin nome de UEA, ĉar efektive UEA kaj ILEI kunlaboras pri multaj aferoj, ĉar por ni estas tute esenca
la educado tiu flanco de nia laboro, ca ilei faras brilan laboron tiu rilate, ca mi tre gioias che mi povas cun lavori cun Mirejo ca cun la estraro de ilei. Effettive, la temo de homai raitoi congruas ancau cun la celoi de UEA, char ni presentas la colonoin de uno, unuigintai nazioi, cae homai raitoi estas tre grava en tio, cae effettive ni consideros dum la programo hodiau infanain raitoin. Evidente, infanoi havas raiton je paca vivo, je familio, je hemo, cae educado gravas, cae por ni uno el la cefai raitoi che ni vere devo substreci estas che infanoi conatigiu cun samuloi tra la tuta mondo. Char effettive Esperanto faciligas tiun conatigion, pos nuce cae semainoi infanoi estas capablai comunicigi cun infanoi de aliai culturoi, cae Esperanto havas grandan avantagion compare cun la lernado de aliai lingvoi, char ili povas comunicigi pli rapide, sed cefe ili povas unuigi, char ili povas comunicigi unue pri tio cio reciproce interesas ili. Do ili povas comunicigi pri siai lerneioi, siai vivoi, cunuloi, musico, sporto, cio cio unigas infanoin unui cun aliai. Post tio, ciam ili conatigas, ili povas interesigi anca pri la culturae differenzoi, sed la eraro de instruado de aliai lingvoi ofte estas reliefigi la differenzoin, cae ne tion cio unuigas. Cae por ni interesas anca la demando pri la instruado de universalai valoroi, universala etico, tio encau estas parto de la originala ideo de Dr. Zamenhof por Esperanto. Do, estas tre interese esplori kion havas nia movado por contribui al mondo, char tiu contribuo estas sendepende de ciu oni acceptas Esperanton kiel comunicilon mem, effektive oni povas vidi ke Esperanto servas por helpi al infanoi conatigi con aliai cae ancau interesigi pri aliai personoi, aliai culturoi, aliai lingvoi. Do, mi ne plu occupos la spazon, mi redonas al Mirejo cae tre gioias che vi havas tiel buntan programon por hodiau. Dankon. Dankon, Duncan, dankon. Yes, educado estas granda laboro cae nobla celo. Unue mi volas sugesti che vi havu tiuin tridec articoloin de la Universala Declaratio pri Homai Raitoi. Ce ilei ni metis ilin en la cef pagion de la retelio. Jen mi jam donas al vi taskon, kai ni solvos tion cune post tri horoi fine de la programo. Tasko estas che vi iom esploru ciu la vorto pazzo aperas ie en tiu declaratio. Bon volu esplori. La vorto pazzo. Ciu ie vi legas ce. Cio estas via unua tasko hodiaŭ. Poste mi volas paroli al vi rapide pri enketo kiun mi lanĉis, kaj mi tre esperas ke ni sukcesos arigi multajn respondojn. La demando estas: ĉu eblas ke iu ie en la mondo plenkreska persono volas lerni Esperanton kaj devas unue lerni la latinan alfabeton? Tiu demando venis al miaj oreloj, kaj laŭ mia supozo en ĉiuj lernejoj en la mondo oni enkondukas la latinan alfabeton por matematiko, algebro, a plus b, tiaj aferoj, tiaj formuloj, kaj ankaŭ por instrui iujn fremdajn lingvojn. Ekzemple en Azio estas multaj diversaj alfabetoj, jam oriente de Eŭropo estas la kirila. Kaj nun mi volas ankoraŭ prezenti al vi la programon de tiu hodiaŭa tago.
tre baldaŭ post 3 minutoj mi havos prelegon kies titolo estas la kolera manĝo. Tio estas unu leciono kaj multaj lernantoj miaj, kiuj partoprenis tiun lecionon, diris: se ni devas ĉion forgesi de niaj 9 jaroj de deviga instruado, tiun lecionon ni ne forgesos, aŭ ni forgesos plej laste. Tio estas. Poste venas Ilona Kutni, kiu parolos pri la eduka valoro de Esperanto. Sekvos Federico Gombo, kiu parolos pri enkonduko de Esperanto en la reto de Montessori lernejoj. Sekvos praktika ekzercado pri homaj rajtoj, tio estas mia dua kontribuo. Sekvos Monica Molnar, praktika lernado, praktikado de homaj rajtoj en la lernejo La Granda Ursino en la Schutzfonds Svislando. Sekvos Katalin Kovacs kaj Margaret Zaleski-Zamenhof pri la malfacila lingvo. Kaj fine estos granda debato por konkludi tiujn 4 horojn kun Ilona Kutni, Federico Gobbo, Katalin Kovacs, Monika Molnar, Margaret Zaleski-Zamenhof kaj Mihail Hruža. Mi dankas. Ĉiuj prelegoj mencitaj de Mirejo Grožao estis multnombre vizititaj, interalie tiu de Monika Molnar pri infanaj rajtoj konkrete. Tiu prelego estas respektebla. Aliflanke, kelkaj el interesiĝantoj renkontiĝis kun Monika post ŝia prelego, kaj tiam mi havis apartan okazon starigi la demandon al ŝi speciale por nia hodiaŭa programo. Mi havas la demandon. Fakte mi ne estis ekde la komenco sciante, ke mi povas retrospekti la renkontiĝon, sed tion mi volis kapti ankaŭ por niaj elsendoj, kiam vi diris pri la instruado de Esperanto al la infanoj kiel ilia homa rajto. Ĉu vi povas iomete pli amplekse ekspliki tiun ĉi ideon? Ja, por mi estas rajto, ke ili povu havi aliron al aliaj landoj, aliaj homoj, aliaj kulturoj, kaj se vi lernas nur la germanan, vi havas tiun aliron al la germanlingvaj partoj de la mondo pli malpli, kaj ankaŭ tio kiam, ĉar vi komencas la germanan post unu jaro, fakte mi dubas, ke ili havas nivelon por akiri ion ajn alian ol lingvaj konoj, kaj ankoraŭ tio estas nur bazaj bazegaj. Do de tie atingi la kulturnivelon estas ancora multe da laboro kaj multe da jaroj. Kaj eĉ kiam tio okazas, kaj fakte ni estu realismaj, tio ne vere estas atingita en bazlernejoj, ĉu temu pri la germana, pri la angla, pri la hispana, pri la franca, tute egalas pri kiu lingvo. Ili lernas, kaj eĉ la plej lertaj, la plej diligentaj, kiuj atingas iun niveleton, ne havas tiun aliron, porque la mondo estu malferma por ili, porque ili povu eniri, havu la rajton, sperti si mem, ne nur, ĉar la aliaj diris, ne nur, ĉar iu skribis, kaj mi legis pri tio, sed iun aliron tute rektan, tute homan, je ilia nivelo, infan nivele, sed tamen, kaj ene de, pere de Esperanto mi atingas tion. Ni komencas, kiam mi havas novajn gelernantojn, kaj ĉiare mi havos multajn en la komenco, kiuj havas absolute neniun konon pri Esperanto, eĉ ne unu vorto, nenio. Do ni komencas kaj antoniras, kaj do mi ĉiam diras al ili: mi parolos nur en Esperanto, sed prenu kion vi povas, malfermu la orelojn, kaj tio venos. Ne atendu de vi mem tuj, ĉar tio estas tro, lasu al vi la tempon. Sed estas ankaŭ parto, ke ne estas nur la dum semajnaj lecionoj, sed ankoraŭ en aŭtuno ni havas Esperanto-semajnon. Tio signifas, ke mi restas, do estas du klasoj, la pli malgrandaj kaj la pli grandaj. Kaj tio estas kun la pli junaj, mi havas Esperanto-semajnon, kaj dum tiu semajno mi restas la tutan tempon en tiu klaso, kaj ne kun la pli grandaj, kies respondeculo mi estas, do ili havas germanan semajnon dum tiu tempo. Do mi restas kun ili, kaj ni faras ĉion imageblan,
nur en Esperanto. Ili preparas prelegetojn, ili faras spektakletojn per marionetoj. Ni iras en la kuirejo, ni kuiras. Evidente mi ne povas iri kun ili en la magazenon por aĉeti Esperante. Sed ne gravas, mi mem aĉetas la ingrediencojn, mi faras mian butikon, kaj ili devas veni ĉe mi kaj aĉeti ĉion siavice. La recepto estas en Esperanto, kaj pli bona motivigo ol antaŭvidi bonegan, bongustan kukon, kiun ni povas fari, ili komprenas ĉion por sukcesi kaj poste povi manĝi, kaj poste estas la prelegetoj, do tamen devas prezenti ion antaŭ la aliaj, ili lernas tre, tre rapide, evidente ili parolos ankoraŭ kun eraroj, sed tamen oni povas kompreni ilin, kaj ili scias, ke oni komprenas ilin, kaj mi respondas, kaj la sukceso sento estas ekde la komenco. Kaj post tiu semajno, nur per tiu semajno, mi gajnas almenaŭ 3-4 monatan instruadon. Kaj do ili havas la bazojn por neni eliri. Kaj poste ni havas korespondadon kun Japanio, kun Urugvajo, Benino, mi ne plu scias, nun ankaŭ Pollando ni havas korespondantojn. Kaj ekde tiam ili havas tuj la aliron. Je ilia nivelo, sed ili korespondas kun infanoj, do infanoj kun infanoj de ilia mondpercepto, kaj tio devus esti rajto. Kaj tion oni ne povus fari per alia lingvo, nur per Esperanto. Kaj samtempe ni povas vidi, kie vivas la japanoj, kiel estas si, kiel ili ne respondis, ĉar ĉe ili la lernojaro ne estas kiel ĉe ni. En Urugvajo, kiel ili diras, ke ili malvarmas, ĉar estas la alia flanko de la tero. Do ni lernas multe pli ol Esperanton, multe pli ol kie vivas la aliaj homoj. Ni lernas ankaŭ geografion, historion, estas ĉio, kiu venas, sed pere de iliaj demandoj. Do ili interesiĝas, kaj certe ili memoras ĉiam tion. Do ĉu tio ne estas rajto? Estas rajto, bele, ke vi tion eksplikis, kaj mi havas kromajn iom formalajn demandojn. En kiu lernejo vi instruas, kaj ĉu vi instruas sole Esperanton? Ne, do ĝi nomiĝas École de la Grande Ours, la granda urs, la lernejo la granda ursino. Ĝi estas en Svislando, en la nordokcidenta parto. Estas la franclingva parto de Svislando, kaj nia lernejo estas tute malgranda lernejo, havas 2 grupojn, 12 infanoj, kiu estas pli malpli inter la aĝo 6 kaj 12, kaj 12 aliaj inter 12 kaj 15-16 jaroj. Kaj mi ne instruas nur Esperanton. En la komenco jes, ĉar mi ne parolis la francan, sed intertempe mi lernis, kaj do nun mi instruas komence nur Esperanton, poste Esperanto kaj manlaboro. Sed ĉar mi ne parolis ankoraŭ la francan, ankaŭ tion mi faris en Esperanto. Kaj poste do mi lernis sufiĉe rapide, kaj nun mi instruas ankaŭ en la franca matematikon, sciencojn, kaj mi vidas ankaŭ la projektojn por mia grupo. Mi estas la respondeculo de la pli grandaj, la junuloj, la adoleskoj. Do, koran dankon pro proksimigo, ĝuste de tiuj ĉi facetoj de via laboro, tam konkreta lernejo, kaj vi, kiu instruas ne sole Esperanton, sed Esperanto havas tiun ĉi tute apartan aliron, kaj kiel vi belege tion diris al ni ĉiuj, kion signifas homaj rajtoj rilate la infanojn en la kunteksto ankaŭ de la internacia lingvo Esperanto. Koran dankon! Kiam venas somer, pompas sur brusto ster, kantas de la gitar kordoj ses. Kreskas tra tuta ter, en la koroj esper, bonvenigas, nin granda kongres. Ni kantu kune, flugos nia kant, duancent jaron, vivu esperant. Mankraŭ forpasas, jaroj ĉiam pli kaj pli, sed junaj estas ni. Cantu cune, flugos mia cant, duans in diaron, vivu esperant. Magro por pasas, diaroi ciam pli, cae pli, sed iunai estas ni. Per citui son senoi, en la contexto de la hodiava tago de lernado,
Dum la virtuala congresso finigas nia hodiaŭa marda Esperanto elsendo el Varsovio. Memorigante pri la ebleco renkontiĝi realtempe kadre de la virtuala congresso kun nia redakcio, kun mi morgaŭ je la 12 horo laŭ utco tempo, tio estas je la 14 laŭ la mezeŭropa tempo. Mi jam adiavas vin, gesinjoroj, en la nomo de nia tuta redakcio. Gisla Balda.